Helo, enw fi Dyma Endaf, dwi'n DJ a music producer o Caernarfon a croeso o'r spaceship. Dwi'n ddangos chi dipyn bach o beth dwi'n actually neud yma achos mae'n edrych yn crazy. So, hwn ydy drum machine a dwi'n gallu iwsio hwn i creu beats hollol on the go fel efo i newid pethau fyny. So, mae hynna yn y peth gyntaf sy'n ni'n neud. Nesa gyda fi sampler. So, dwi'n iwsio hwn just i kind of cymryd bits bach, ideas bach musical a just rearrange nhw. So, achos mae pethau'n loopio a repeatio, mae o just yn swnio yn iawn, even os di o ddim yn iawn i ddechrau. So, nesa wedyn gyda fi synthesizer fyma. A dwi'n gallu defnyddio hwn i creu basslines, gyda newid y sŵn fyma. So mae'n really cool, really licio hwn. Ac yn ola, achos dwi'n methu canu, dwi'n defnyddio hwn i trigro samples o y vocalist dwi wedi gweithio fo fel Ifan Pritchard neu Sera. So dwi jyst yn chwarae'r vocal track efo yma a wedyn dwi'n neud pethau nuts efo fo yn iwsio buttons efo yma. Jyst yn neud o'n bach o wahanol, so bob tro dwi'n chwarae, mae o'n bach o wahanol.